Borom rwlaina jotono yak khoroknwi tongmani phai tongmani phainai. Hambai sir, sir ni o pandao phai manjakmani bagwi. Hinkhe o jagao teibo phai manjak phaijak tongo chini oro chini MLA, ex MLA, borom gwnang Rajiv. Hambai sir no, o jora kaham choli rimani bagwi. Hinkhe abo ya, jotono yak khoroknwi bai di, jotono yak khoroknwi bai di. Hambai sir no bo tini o jora kaham chini loge tongphaimani bagwi hambai. Hinkhe teibo tongo chini bwskango chini oro. Jotono pal baksa yaphang yaphang belai kheno chanai chini Honorable EM borom gwnang Sir Kumar Koloi ni. Sanja kaham tei Happy Tring Tipra Era 590 Khristabdo Jujarupha Hamti eba Hamtorpha Bongo Kirat Patni Bongo, Purbo Banglani ongsono jokhon juddo khlai chini Maharaja joy khaikha. Aphuruni simi 590 Khristabdoni simi chini o Tring palaijagwi phaio. Tabok bai 1433 chwng kintu Banglani sephano 3 bosor okra Banglani, borokni Tripura, borokni Bongabdoni sephano chini Tripurabdo 3 bosor okra. Obo thangnai 2000 bisini simi hasteo hohom dodor khai joto jagano palaijagwi tongo. Tabok hwnkhe chwng joto jagano norok nugwi tongo, obo, in respect of politics, in respect of religions, Tripura o joto jaga, even Bangladesh o palaijagwi tongo, even abroad, America rogo, China rogo se je jaga o chini Tiprasa rok tongo, ang tini khobor nakha, even Australia o haino tini obono chini Tiprasa tongnai rok palailai tongo. Hingke kok hingke hai se chini kwcham laibuma, bubagra songni kwcham laibuma, 1433 hingke naidi bwswk kwcham laibuma. Obo hai gwnang chini o ha bumul gwnang laibuma gwnang o Tring festival chwng palaio tini 21 December ni salmari o. Joto lukurokno chini oro Twimodu sub zonal ni tei South Gokulnagar tei entire oro Krishnapur area ni joto Tiprasa rokno, joto hani borok rokno chwng kha kaham hamjakma chibai yapharo. Obo kaisa festival wngwi thangkha, Tripura hasteni kotor kaisa festival. O festival khalai phano chwng o festival o kaham kok salainai, chini dophano chwng chapnani nangkho. Chini dopha hukumu mukumu rwng joto jagao kaham khainani nangkho, baniyato kaham khainani nangkho, joto thaio chwng kwrwi khuni bagwi chwng chapjaknani nangkho. Aboni bagwi chwng belai tongthoklainai, tongthoklaimani bising phano chwng obono belai homnino chwng request ma khaio, o phekmani manwi, tongmung chaya, chamung chaya, obotwi rokno avoid khaiwi chwng tongthoklainai, mwsalainai, rwchaplainai. Norok jotono saimano, kisaswk swkang kaisa survey phaimani chini oro Tripura hasteo 18 bosorni simi 22 bosorni bisingo chini 18 bosor kaya khosani rok, chini sikli rok, sikla rok, sa kuplung wngmani rok, bebak aboni se percentage kwbangno chini borok rok wngwi tongpaio. Hinkhe aborok obo hai festival rogo phaiwi kebo obo hai ta dera langthun, kebo obo hai festival o phaiwi phekmung chai kwtal khe phekmung ta chathun, kebo obo hai festival o phaiwi rom phrek tok phrek bu phrek rok ta khlaijak thun. Abono ang jotono tini Twimodu oro South Gokul Nogor tei Manik Bazar ni chini haya o tongwi chini joto oro honorable chini SDPO saheb tongo, honorable ex MLA Rajeshwar Debbarma saheb tongo, chini Prasun Tripura saheb tongo, chini honorable MLA Pathanlal Jamatia, honorable MDC Sodagar Koloi tongo, ayang chini takhuk hodani samung tangnai Rothin Jamatia tongo, chini ayang chini o amchaini guardian Adi Sadon Jamatia, social worker bobo tongo, chwng jotono thani o koimungno yapharnani muchungo. Hambai. Obono twi to khe bitorko tongo, kebo obono bisi kwtal hwnwi palai tongo, kebo obo ekta festival hwnwi palai tongo. Chwng kaisa festival o khe joto Tripura o chwng obono festival akare no bisi kwtal hwnwi palainai, bisi kwtal palai thun, chwngbo bisi kwtal hwnwi palai tongo, tophano chwng obono festival hwnwi manwi palai lai tongo.